kotesyi reggae. Oo, akoi tun okase so. Ak yeityo okwolok eng tai yo, kiokase ole kinyokondaech lazima kole, oo, akile nobody can stop reggae. Lakini kitun kotelel reggae anan matelel? Kikwaman anan makwaman? Makikwaman ii? Sikonai chepsokoyondono kole mi Jeiso barak. Koiso. Mi Kamuktaindet barak neiterteri reggae. Okase? Ara isen ongen ole eng emet nguno eng Kenya, ko ng'alek chemi eng tarik 9 arawetab 8. Ongen is? Opanganotin kai komie? Anan kaokeny nyekepanganat? Opanganotin komie? Okaso. Okaso. Mobwat ole u nikinye. Nikinye ko kiawechini koae chorwa. Oiso. Nga kitun nyokwekyin matakolititit, lakini ko ngano ko kikeae tum. Ara makikesete barabarosiechu, kelya, ketekene, kelya, kelya, kelya. Mau buch. Oiso. Lakini is ongen ole tarik 9 arawetab 8 ko nebo kaa. Ongen kai kunotok ii? Ongen kai kunotok ii? Ara ii biikab kaa, kanyo kabisa achuru, akero konda eng konda alechok ii, kole nee nguno, kole nee? Amu isi, okaso, okaso. Kaset choronok, karat Kenya ip komugulit. Kacheng chebo olin bo Mombasa, oro nemi Kingi yu rani. Gavana nebo olin bo Kilifi. Gavana nebo Kwale komi kobotech. Gavana nebo Taita Taveta komi kobotech. Kapkokonin tugul nin kamama, kemi pamoja. Ang chu biikab Kaptinyong yu boreu. Kapkolosiang yu. Ko mokere Wetangula eng yu? Mokere ine? Mi yu, mi yu nguni Moses Wetangula nemeche sikong'ololwok. Chito nebunu Bungoma inin ak biik chundo bo Kaptinyo tugul chun. Ko kikoyan kole ongebe yu. Kiarat Nairobi ipkotelel osis. Ara ii biikab kaa. Kanyois kabisa asomok alechok ii. Oye. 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 Ako it saet neye, otesyi saet. Weso. Amatokany akot koken saet nabo koskoleny. Akot nabo kimyet na saba saa saba, otesyi arap Ruto ole oye Jeiso. Okase so? Kasomok kabisa biikab kaa. Amu ii, asetwok serikalit kotaitu kaa. Aitu. Weso. Ko kameche koek akwek kabisa chekobeiwok oe. Kameche koek akwek chekobeiwok oe. Kolechon nee nguno? Tos ochamta kabisa, tos ochamta kabisa awo anegei akomi? Kot ko mutai kesesena kong eng yun kele ngircho biikab chichi. Anan nee ole? Okase? Kasomok kuni. Kasomok kuni. Okaso. Okaso. Ng'alekwok ko makimwoiwo. Ae amakitebena. Ae amakitebena. Weso. Malechin nguno nyoe ni kong'et no, anan nyae nin kong'et nin. Nomochei kosuldoi. Kaolen ye kaanam emet ande eut ii, ko kiopimana, ko kioker ole kikosa kurget, moker ole. Omwoiwo iman o. Sasa ii biikab Ang'ata Baragoi, kabongoni nin bo Kenya nin ipkopanganak ii. Olen nyokotemena iman nebo kaa. Tos temena iman nebo gaa? Alright, moche asomok kuni. Kakomwa ng'olyo arap Ng'eno kole ngo kakorot tumdo, komatiny kilya, komakekutekei, amakelechin chi kolya, akot chepyoso ngomach kolya, kirutoi kot kobata tumdo, situn itebe ilechin, kikelel eng yo, kikelel eng yo, kikelel eng yo. Amache atebena kiy. Eng kinang'ata barakoini, ko ngo kakorot tumdo kotekebire chepyoso? Taketinyei? Makilen kityo, oye, oye, oye. Ko isini, angen ale ngap komi ng'alek chekelen maak no, matachulak yo, oruno chito ne maliang yo, oruno chito ne maliang yo, amache asomok, le ye, ngasomok. Ngasomok kabisa amur sumot anendet, ale ii, oye ochundaiwa bichu tugul sikotoreto arach kurainik chebo Narok ini. Okose? Kakepchei kurainikab Narok ini ak chito ni lemindoni, amatinye boisiet age tugul nekikwai. Maunoto? Kou kibet kurayat nebo gavanain, nebo senetain, amu king'et kijanayat nekibo gaa. Ongen. Maunoto? Kong'et kotelel asikepchei kurainik chechoket, koib koroito chito nekai nekekure nee? Ledama. Kioro boriet nekiyoiwech Ledama kai? Kioker boriet nekiyoiwech eng bikyok, meng'otet nebo bikyok? Ongen kunoto anan mongen? Ara ii, omoche kebesie kokeny rani, asikobit chito age nyokokwaiwech boriet, anan omoche kemuitochikei? Kalya mokany kemuitochikei o biikab koroni? Kasomok biikab Ang'ata. Oye okoswon itale iye. Okoswo? Kasomi ale ngalen molen ole mabwotok, abwotok koti, amolen ole achoriren, boisiet nomoche ayai, aoe. Oiso. Ako apangan.